gaki ebitinambiro omochioyo akinono omwana nabaita tugaitera tupara gaki abantu motokonje gaki ebitinambiro bimbirororo gaki omorali ebitinambiro. Alright, tumanchwa umurigerio Inka TV nebindi ndandetwa imukire kimambi ya bono tore ase ensemo ya Kimai nero a village tukaba ase ward ya Sengera Bosoti ase kimambi ya boniga yatebekana gutoka nga engombe nigo eitire na kuna chanachwa ase ekinyorekeiga nindamo na banyakinyoro amo nabanyene engombe yiga osasomucho yiga mbatwererake batena ine inki kiabete osinkirete engombe ye kubutura butura muno cha screen yao nigebutira amagoro ase chinengo tekunyara gutenena unaboni umancho muri rorocheiga nabiri bunere igo tigatura kwana mono monyene atebina ine inki kiabete gusekero kende na kibakora banyora na kibanyora news yiga na ki yaba mancho muri twese kwandale nyura ene Inka TV samoreta konkuru kwa omochokoro onyamora nja samoreta yongoro kalfino mbati micheka kuruga Kimai isabroke ni isero sub county ngucha ai county yetu ya Kisii incheni kona abokere bono mambi twanyoire kone ng'ombe yane egukamwa ya mnyore miomo limiti nyangi tatu ya eri era bana bakutumika kunya mabere ekero ngina abana abokamambia jo kamanyore ng'ombe ya kire mioro magora maega na magora moto ementingiro ono ng'ombe yali ngegotenena kero kende sangapi aboka no kwaringe kero bintu byokurikana gose nje ya timenye tiga iko twakwana neri mambie saa 10 yakuna moja ri mambi ngamyeta ali naruko na ngoko leka siani yoko ndiye pikipiki nje muntu kwa poda wala rende twakwana mambi na buli mwabuke bunura kwa ninga yago menke yabokire tumenye tinero wali twaboke na mubanga ne twatikana renda soko takana litukuriya akeyo kingo sokana na nanyore simekale gwako wani simienga le kwenye ndio na nanyore kale kongaka nabugane ga ibire gento rende na kale konte ingo chikubukuri simiye yo nanyore ga kinili paso ko na receive nanyora ka bantu bagukure simi na chikurigire ali bwane para ni rangi ni rami na bana ngasoka bani mbata abana babere bagosoma nabugo mwana ga kiga tumiru nigo tumuriyo no gukure simi mengi ona njikomo bolingi ontebi nturi kukwana kenda bona abana ona tari kukwana kuigwa na abutore simi na nangi agwakeli akabere era keli akabere na iguma muko rokoteba ga kengombe ngi yakora mukunye butore mentingiro na boli ntebinga lyaje konta chombe chisibire mechini mukondo ngombe okamwe butore mentingiro igeyirense ona abantu baje kunyeterenia yangire gotenena bona otora bone bikure bijagete ngombe ya butoiro kero kende asokora kwao n'abantu bikinyoro bakorire ngane yiga gose asokora kwao inkikia reterire engombe ye ku buturu wabune butureke estate yiga nje gakitimanyeti nje kwikara bona gabunangisana nsana bonga bona abana nje amuro chabanga na neki yokukumya nje bona achi na rega connect nekeneke connect ntana korra connect nje korra iguri chombe ni chombe chikoibwa chombe je abantu bakura chabwa tukuchinde chabora chinde chatoka nje kiyoka konaro rire ekiye kubuturu emioro nje gakitimanyeti na kwoko teboro no muntu nitimbo ateni yaibwe kenyoro nona abantu ita namba manyite byamono sana andakenda kerenya lebe anda kombuturire ngombe mentingiro asenge nchombo ateni yaego sase ngenjo gento nje gakitinko manyi gaki kero kende chiombe irenga chiarenga sauchi kurara chombe charenga bo charenga isate mori kora chikoni chombe chi bone yangenene yacha kubuturu mentingiro echinde ibere yacha kobo ikonko bata benge yacha kutoka mugonda se bituma bire yani chisibiro charire bituma nengombe bono ingo yusuko ngombe tiarengo igo ngenjende siko tingombe teyo igo ngende ketanga ni moriyo na kubichombe ke chiagenda bono yacha ngombe ndere ikoria ebunegete ebutoire miore ngenche kabenga bune abantu bande baligereti kende engombe ni igo yarusigwa ase compound yacha ko buturu siko ke gose compound me buturu akyabarti ngomanya kati narengao njetimanyeti alright njetimanyeti moncho murieri tiga tora kwana tora inenke ngane iga tora na ine engombe ye nigo yabuturu kiresko ga iga gose no muchime yarenge tigango tora manyaya asa marieta Judy Tombati ekero kenno to era sini na kikwanyora ya bari iga yo engombe ko buturu wa maguru nje kanyatinda aboka na abana babokire bari kwende school na bakuboka bagonta ingombe nchiyo bwiri
naringo chikoboka nkanyora ng'ombe ncherereire mwebuturanire kero kende sangapi yarenge kero kwa mwanyora ng'ombe tiange bweri asimo kubika ngo ching'ombe chi saa 12 na robo chiarenge kero kendo chinaga iganiga agitoire nabo mwaboka mwanyora kagitoire iga gose nakiyari abatwanyora agitoire iga okoranga iba kero bari kunyeita no yara ire nsari gesona gekona ko kore kwende gocha iga rende igo tarine yasoke kurusiko nigo yeitire kerega no itire gai kero kende ase chombe chikorara na sokorara nare ya kurara insai kana chombe chireira igo no tebuna no matiritiri toigwetiande ya tinyugwete kero kende mubwate musozonde mubwate deni ya muntu mubwate ngane bose kende kero kiragere orarengeri na maybe negesiomba bacha gwaka ni gwetera seng'ombe tinda gosera muntu ororinde lakini amang'ana yebitina nara se enke yaro tima tinga naro ba agerete lakini ase okumana kura kunturumana nonde bone ya osa kwa onkura kyoko usaba kwana bana nche ngusaba yoro itete ng'ombe onye namagoserete ante irende no ni dini yaye mbugate mwakane libagako ngasari nkamire. Alright, asante sana. Umoncho morigeri tigana kwana amo na mamumu abo kuroroni kwana moni chiamate ibiresato megantara kwana amo nomugambi wekinyorekega. Samarieta ngoro guspora nyanjama. Abana. Bono naji kubuka mambi abana nkogenda bari esukuru. Aba mwana naruri gweta kuru esukuru ataba David eng'ombe yaine yera irega David omunya gojikorangeri mama omwaba. Muna komunya kimusubati narukuru kupeni no gukura. Gakibage egwire nde chikoni eigwire naji koyugo nakora kinaminya kagutira. Wongo minya kana nyore ng'ombe na bera irense ga natwaso agukura. Gaki ebitinambiro omochioyo. Akinono mwana na baita tugaitera tupara ake abantu mutokonje gaki bitinambiro bimbiro roro gaki morali bitinambiro gaki bari gwanja baire bitina sa ng'ombe into batotike gaki batotike pole sana omoncho murieri ti mbwatinga nende na isukwana na mamumu abo gosekene na yale komenta kuri ni gona atake nkwana mo ni chiamate kuri meganta ko nemate yango na kwana ne serikali gosenkwane no mugambi wekinyorekega mugambi karibu asante meka ne Samarieta Samarita ngor kusaima no ibonsongonde seitere kimai ekenyoreke ngerikiane kenyorokiane kebebekene ne kase ng'ombe yaiterwa. All right. Kenyorokiane ke kurkuirima ekase ng'ombe yitu kurkumai bono inche bone mnerange na gase ng'ombe iteru na igwa maambia nacha bwanga sobwango nanyora umaene ng'ombe na betira abantu no barao narigeri mnando mugambi nakera bagambi baita banete bitinyanchungi senior chief nakera na sister chief Makinda nakera na Nyangweso sister chief Kineni mna bara bango bacha sobwango bona bona kore muno mugambi kero kende ngana mune yanya kore kanande kero kende ngane ye munega ninje nabo muntu ngondokete sana ngumete nanje nindugete ng'ombe igo na 18 kora genteke kero kende nebe na nigesiomba bagwakana nikyagera eng'ombe macha kubutoru iga tari yentokere kia raisi njasa koro kwa muno mugambi kanali ile ng'ombe yega ntari kweberereka andingo kwana umane sengimemanya ebintu mbire muna bono omo kuboito matiangi abane to komenta obutingo bonne sana security obo chaba mbore binyoro muna into bagambia baketo kujikunyara gotema ko sera tonyora ndubwatingo ebintu ibono konyora bo obare bimboro nyasora bintu muntu ore no mota akora bintu ebi njasa kora kwa muno mugambi igokora kana na no obotindu burase kinyoreke na gyogera ibintu bine byakorekana igikora muntu utari nomo muntu re nomo ta akora gente kina kina bikiru botindu ne kinyasore all right ingane aho maybe yo mwelio guchaso otuligere tuboni gumurigerio ingane aho yo mwelio urase ko ingane ya ne mwelio chimuno mugambi ndakwane asa mangana ya ba ya ng'ombe ne nchini ndugute yane akyo mugambi matiangi
akong'ia oboting'i bokorenda nonye inche ekenyoro kiane ekirima amang'ana nare amange ndigirereti bono nkosinyu buna omogambi naga ase omwana oyo anyora obokong'u bwa eng'ombe eye nare koteba omogambi onde nare aria tokorara ogokonyakonya abanto bachandachandegete okoroku simbarati gaki ase okoigwa enkwana buna nakwana muna inche omogambi omoke gaki akonye enge namogore nonye eng'ombe egoka muna ebikombe bibere gaki akonyere abana nifagite omochando ono omobe naende bakora obotuki obonene komanya ng'oyo okorete ebinto ebi ase eng'encho inche buna omogambi omoke nkonya koranderia abanto bane nkogambera nintagete abanto bane batuge chiombe nintagete abanto bane bakore amagenderero bono oroche ekenyoro nkobwakere gotuge chiombe gaki omogambi matiang'i ateme sana gokora obotuki obo mono sana amanya amang'ana aya. Manchua omorigeri tiango torakwana na kinyoro abiraiga ende tuchigokora korwa ase ekenyoro ekiga mbia mono na inche iga ninka ng'ombe ya itwa nayo mojo korone mwana na reri tuligere nsaiga ane gwe kubata bano mampia ngo jikumyoka goja na ngiki abere na ondoka na kei mangana asalikira muntu usirire kiara ntwa bwati borura ase kenyoro ngo jiwikana ya ne ng'ombe kanyina ina otwa jisinywa paka bano ya tusinye na ki oyo gokore binde na tuke ng'ombe na tukete na bwata abana injo yo mona ita na cyo cyo bejide kide bituma me kisibire bituma me kialire bituma gisaleti bono ntuma ndamwamuki birengere ki muntu yabwate no muntu ali goita kore tuwa oboire mono atogorengena gaki oyo gokora iga aragereri gukiare kene genteke be mono eng'ombe eri akonye tabanto bonsi pi nono yore gweta nguya mabere no nkintu bwate ng'ombe otu oboire ng'ombe to joweka nyomba tware nero kiagere kene genteke be ntwanya kora genteke seita aina ro twarorire ara makong'u ka kinya sare gwanja muntu yokorete genteke tigasokia tabana ninje nakorete ase nginje sababu ire niganaiga ng'ombe sa tuta changa tomwe nyoni teniero aina narorire ase kenyora na makong'ware. All right. Samaria twateba Samaria tanje mpenina chomo chena abo kamambi nare koiro mwana skuru mwana ne liere rugurari cyarenge saa 12 oyo abana bayengo soma bale no mwana ono kenkorigere nanyoro murangu uri igoire na nanyoro murangu bu mwana oyo igoire na iranda aka abana bango chabale barangiri omwana agali nanchi koganya abana abo basoke abana abo bambura lakini gento kende giachanga kirendo murangu uri igoire ga abana abatarasoka chita ikaibere chitaraera muno natambukire paranyi saransari omwana Thomas urumata gosomokera sana isa tukimayo kombori baba ninchuorore munango minyoka na nyore ng'ombe yeno ira ngosoa gukura mwana uri konyatarabuka na inje nakura ritangani kemandi ekyo nakura baka abantu bacho mwana uri oboko teba nanche nabana nyorere ng'ombe kwete nkobori chimori chinde ngaichire aba amate bacha banyora chimori ne bituma imechire ntagete goteba iga ekenyore kegiito ekenegente kebe nande kebe mono banyara ko babagokorera omwana oyo no omwana okoirigeri aba matemo mati omwana oyo niga koirigeri omwana oyo no omwana okoirigeri nande obwate bidi okoirigeri abesa yaya atari gosaba muntu na babwate bintu ari amabere kero muntu keragocha ngo musaba tora amabere okora gento kieke otoa ebintu bya yabangeti byo botukari obosini nero gotorageri wona kero gocho kumuibera na ng'ombe ye kwanyura amabere ye ng'ombe ayoro chenga no murembo gochikonyora murembe tuyo muntu yago chikonyora no ene rituke erimo na gesaku kiaye nge kuboka bana baye mbago soma yani tibako gendera tigira abana baye bachandegete igo tuigwete borumono mwana yachiri gwakirwe simyo chiri no borumono orerire bororo sana gari ng'anonye bitina byarenge nonye babwate bitina na muntu ndi bwensi gose babwate bitina ebikare tari ebitina biri gari gochikobokia ite ng'ombe tebwati bitina ng'ombe no muntu ng'ombe tebwati bitina igona incha ina natebire ngaya na mang'ana mabakore kese kenyoro gieito amabe amaba abantu batebe sobogimo bobwensi pi twage chigurande twaigure bomono abana baito nkobo abago chimba tugachiomba abatuanyorire bono ntutweka nkobo atore nto tugachiombe igo bone gente kigiakorekaga bono abantu abe bakora iga ngakusuti omwana ayo anganye koruga no akogenderera nyasaye nkomoseseni yare nkogorare ng'ombe yenda tuge aye nkogenderera uri gochande kama tu konspio bogima bwao ainaro nabwate. All right. Mwancho mutegereri nando mwancho murigero Inka TV kinko reporterie TV ya Inka TV samareta ni gonkoro kwa omochekoro onyamura.